Igalat pa kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Masbate ang mga report gikan sa 21 nindang banwaan na posibleng naapektaran kan nangyaring magnitude 6 na paglinog alas 2:10 kasubagong maagahon, partikularmente sa banwaan kan Batuan na iyuan epicenter. Sigun kay Adonis Dilaw pamayo kan PDRRMO Masbate, mayo man na naitalang binawian ng buhay o nalugadan huli kan nangyaring paglinog. Alagad may mga naitala sindang naapektaran na edifisyo, siring kan pagkagaba kan kisame sa Magallanes Coliseum sa Masbate City. Pagkaraot kan nagkaperang porsyon sa mga eskwelahan sa Banwaan kan Baleno, Mandaon asin Batuan. Magin ana sa lampas 200 na pasyente sa Masbate Provincial Hospital, asin personalized kan hospital ang tulos man na pigruluwa sa edifisyo bilang parte kan standard operating procedure nangunyan para mientras pang pigtitinir sa mga tents na piglatag kan sa indang opisina. Pero may mga initial na mga reports na may mga partially damaged na houses at mga roads na naapektuhan na may erosion sa gilid and yung mga cracks sa different establishment here in the city of Masbate. Apera kan magnitude 6 na linog kasubagong maagahon, inot ng niyuguan na sambit na probinsya, partikularmente na sa Banwaan kan di masalang na uminabot sa magnitude 5. Dugang pa ni Dilaw, nakabalik naman ang kuryente sa bilog na probinsya alas 10:30 kasubagong aga. Mantinido man na supisyente ang supply ng daning tubig. Alagad para mientras na pigsuspender ang klase, sa gabos na level magin ang trabaho sa mga ahensyas di gobyerno bilang pag-ibitar sa peligro. Walang report na in-evacuate kaya lang yung mga tao gusto nila mag-stay sa labas muna ng bahay, no? Kasi yung 2020 earthquake nandiyan pa sa kanila, so parang medyo may trauma pa ang mga tao. Sigon sa tagapagtaram kan Office of Civil Defense Bicol, padagos masindang nakikipag-koordinar sa iba pang Provincial Disaster Reduction Office sa Bicol. Apwera kaya sa Masbate, namatian man ang paglinog magin sa Albay, Sorsogon, Camarines Sur asin Camarines Norte. Reminder lang po natin sa public regarding po digdi sa earthquake incidents na nangyari ay ngayon po na feel ta na maski anong oras, data aram kung noarin mangyari sarong makusog na linog, data aram kung sain ang epicenter kasi wala man po talaga kita technology na maaraman kung when and where it will happen. So very important po na aram ta po ang mga dapat ang gibuhon lalo na kapag may arog kaining mga insidente. Mientras tanto, nakikipag-koordinar naman dasinda sa maniba-ibang ahensyas di gobyerno na pwede sir na makatabang sa mga naapektaran kan linog, siring kan DOH asin DSWD Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Maria Lorenzana.